Wat ik doch, ik sjoch by de sleat lâns oft der ek skiep yn de sleat sitte as net. Hè, en as der no ien yn de sleat sit, ja, dan maak ik er even ôf. Mar oars dan, ik ha it leafst as se der net yn sitte, as se gewoan wat yn it lân rinne. Jo lykje wol wat op in cowboy. Nee wol? Nee wol? Dat bin ik net, hear. Nee. It sjocht der wol moai út. No, dat is te hoopjen. Ja, mar dat is toch sa. Mar ja, it is gewoan maklik. As ik even mei it hynder der bylâns kin. As je der mei de trekker bylâns ride, kin ek wol. Mar dan hobbelje je fan dat ding ôf. En no net. Je geane dus alle dagen op ynspeksje. Ja. Is de útkomst ek wolris ferfelend? Jawol, jawol, dan leit ek wol ien dea. Dat wol ek wol gebeure. Mar ja, dat is dan mei skiep sa, dat giet wol gauwer, want sneuvelt wol gauwer, dy kin weinich ha. Dat jout net, dat is mei in koe, in koe is dat oars, mar dat mei skiep leit dat altyd oars. En ha je ek wolris hân, trochdat jo dus dizze ynspeksje dienen, dat je der noch ien rêde koenen? Jawol, jawol, jawol. Ik ha wol ien út de sleat klaud dy't noch leefde. Mar ja, dat, dat, dat is toch krekt uh, puer toeval. Ja, mar je dogge je bêst der wol foar. Ja, weet maar raar. Nee, se moat my net fersûpe, dêrfoar ha ik se net. En krije je ek wolris reaksje fan minsken dy't je sjogge? Ja hoor, ja. Ja hoor. Ja, hjir op by de wei, hè, by de, by de strjitwei, dan hast doet uh, die auto die toeterje. Dus it makket wol yndruk, it byld. No, dat is te hoopjen. Hè, foar dy skiep ek dan. Hè? Dan moet tinke, wat is dy fan wer? Hè? Maar miskien tinke se wol, dêr is ús baaske wer, dy't goed op ús passet. Ja, no, ik pas derop. Tsjin en yn it gers. Je moat gers foar de bek ha. Der helpt niks oan hoe. En oars komme der by it winter sette se toch binnen. As der wat snie komt, dan helje ik se wer binnen. Dan wol ik se net yn it lân hâlde. En dan ha je letter dy rotterige wolf noch, wat treft. Dat is ek net moai. En dy moat se ek fuort ôfmeitsje, dêr helpt niks oan. Want as je dy skiep, as je dêr gewoan ûnderweis sjogge, dan hat it tsien skiep oanfretten, sûnder der beroerd fan wurde. Ja, ha je dêr wolris soargen om makke dat de wolf hjir miskien ek komme No, kin? dy hjir noch net, mar ja, hy kin hjir wol komme, dat wit je dan noait. Dat ding kin hiel ein rinne deis. Dêr kinne wy net tsjin op. En as je him dea meitsje, dan krije je ek noch eigenlik in selstraf as as je ien fermoarde ha. In minske. No, wêr liket dat op? Mar wat soene jo dwaan as jo hjir no mei it hynder troch it fjild drave soene en je soene in wolf sjen? No, dat wit ik net wat ik doch. Ik wie yn Dútslân op in grutte beurs. En dêr stie in hiel grut plakkaat fan in, fan, fan in wolf by de skiep, yn it skiep. Ik sei tsjin dy man, ik sei fan, pang, tsjin dy, fan dy wolf. Hy sei, swigen en groaven. Dat sei dy man. Sjoch, dat dogge se dêr ek. Se swigen en grave. Se bedobje se. Dat is it bêste. Ja, mar it begjint no toch wol hieltyd mear op Wyld West te lykjen of it hjir sa oer ha. Ja, ja, dat is ek sa. Jo hjir aansten mei de revolver. Nee, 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 ik ha net in revolver. Ik, ik wol net sjitte, man. Hâld op. Dan moat ik in wyldbehearder belje. Dan moat dy der mar rêde.